Tervist igale ühele, kes täna siia kogunenud. Ilusat pärastlõunat kõigile. Ja täna on jälle siin selle koha peal Eesti Kristliku Nelingi kiriku Muhu koguduse jumalateenistus. Tervitan teid kõiki täna siin, kes olete Jumala poolt ise igaüks nimepidi kutsutud täna siia, sest Jumal näeb meil kõigi südamed. Ja ma loeksin täna päris palju piiblit alguses. Võib-olla sellepärast ka, et julgustada igat ühte lugema piiblit. See ei võta üldse kaua aega. Kui ma loen siin Jesaja 40. peatükist 1. salmist kuni 11. salmini, see tundub pikk, aga tegelikkuses ta ei võta kaua aega. Ja ma loengi siit Jesaja raamatust, kellel on piibel kaasas või kes tahab interneti piiblist jälgida, siis Jesaja raamatust 40. peatükist 1. salmist. Trööstige, trööstige minu rahvast, ütleb Jumal. Rääkige Jeruusalemma meele järgi ja kuulutage temale, et vaev on lõppenud, et süü on lepitatud, et ta on saatnud issandal käest kahekordselt kõigi oma pattude eest. Hüüdja hääl, valmistage kõrbes issanda teed, tehke lagendikul maantee tasaseks meie Jumalale. Kõik orud ületatagu ja kõik mäed ning künkad alandatagu, mis mätlik saagu tasaseks ja mis konarlik siledaks maaks. Siis ilmub issanda au ja kõik liha näeb seda üheskoos, jah. Issanda suu on rääkinud, hääl ütleb, kuuluta ja teine kostab, mida ma pean kuulutama. Kõik liha on nagu rohi ja kõik tema hiilgus nagu õieke väljal. Rohi kuivab ära, õieke närtsib, kui issanda tuul pühib selle peale. Tõesti, rahvas on nagu rohi. Rohi kuivab ära, õieke närtsib, aga meie Jumala sõna püsib. Astu kõrgele mäele, siiani sõna viib ja sõnumi viia, tõsta valjusti häält. Jeruusalemma sõnumi viia, tõsta ära karda. Ütle Juuda linnadele, vaata teie Jumal. Vaata, issand Jumal ütleb jõuliselt ja tema käsivars valitseb. Vaata temaga koos on te paik. Vaata temaga koos on te palk ja tema ees on teie töötasu. Otse kui karjane hoiab ta oma karja, kogub oma käsivarrega tallekesi ja kannab neid süles, talutab imetajaid lambaid. Selline on meie Jumal, imeline Jumal. Ja ta on öelnud, et ta on meid unastanud. Ja me oleme tema rahvas. Me oleme need, keda tema tunneb nimepidi, keda tema nimepidi on ise kutsunud. Ja sellele Jumalale saame meie loota. Siin Jesaja räägib veel edasi Iisraeli võrratust Jumalast, suurest Jumalast. Ja ometi, kui me seda loeme, ei peaks meil tulema sellist hirmu, pigem aukartus tema ees, kes ta on looja. Ja ometi tõesti ta armastab meist igat ühte imelisel viisil. Ja loeksin veel ka Uuest Testamendist, 1. Peetruse kirjast. Esimese Peetruse kirjast 2. peatükist. Ja siin on selline imeline pealkiri. Elavast kivist ja pühast rahvast. Pange siis maha kogu kurjus ja kogu kavalus ja silmakirjatsemine, kadetsemine ja mis tahes keelepeks. Nagu äsja sündinud lapsed igatsege vaimulikku selget piima, et te selle varal kasvaksite pääste poole, kui te olete tunda saanud, et issand on helge.
tulles tema elava kivi juurde, kes küll inimeste poolt on tunnistatud kõlbmatuks, ent Jumala silmis on valitud ja hinnaline. Laske ka endid ehitada elavate kividena vaimulikuks kojaks. Saage pühaks preesterkonnaks, kes toob vaimulikke ohvreid, mis on Jumalale meelepärased Jeesuse Kristuse kaudu. Seepärast seisabki pühakirjas. Näe, ma panen Siionisse kivi, valitud hinnalise nurgakivi ja see, kes usub temasse, ei jää iial häbisse. Teile siis, kes te usute, on see au uskmatuile aga kivi, mille ehitajad tunnistasid kõlbmatuks ning just see on saanud nurgakiviks. Just see, mis on tunnistatud kõlbmatuks, just see on saanud nurgakiviks. Ning komistuskiviks ja pahanduskaljuks. Uskmatud komistavad, sest nad on sõnale allumatud. Selleks nad ongi määratud. Teie aga olete valitud sugu, kuninglik preesterkond, püha rahvas, omandrahvas, et te kuulutaksite tema kiidetavust, kes teid on kutsunud pimedusest oma imelisse valgusesse. Teid, kes te minu muiste olnud rahvas, nüüd aga olete Jumala rahvas. Teie, kelle peale polnud halastatud, nüüd aga on. Need on imelised kirjakohad. Ja Jumal on valmistanud meile sellise erilise pääste. Kogu piibel on looja armastuskiri oma loodule. Ta püüab tutvustada oma armastust, püüab leida seda, mis on kaduma läinud, mis Eedeni aias läks kaduma. Jumal ei ole kunagi muutunud. Jumal on see, kes ta oli. Jumal on see, selliseks ta ka jääb. Ja võib-olla tõusemegi ja palume selle tänase Jumala teenistuse Jumala kätesse, sest tema on meie looja ja tema ligiolu siin, ligiolu tunnetus, olgu täna siin. Ja kas püha vaim räägib meie kõigi vastu täna? Isa, me tõesti tuleme kogudusena täna sinu ette, issand, ja me palume, et sina oma püha vaimu läbi oleksid täna tuntavad siin kohal meie igale ühele. Palun räägi meie südame vastu, issand. Tee teatavaks, et sa oled Jumal, et sa oled looja, et sa oled loonud meist igat ühte, issand. Palun, et sa püha vaimu läbi oma väega puudutaksid täna meist igat ühte. Käi siin nende toolite vahel, issand. Puuduta neid südameid, issand. Räägi, et sa oled elav Jumal. Räägi, et sa oled täna siin, issand. Tervenda, tõsta üles, issand, Jeesuse Kristuse nimel. Sina oled looja, sina oled Jumal. Me tuleme kokku, et kiita sind ja rääkida sellest, mida sina meie eludes oled teinud, mida sa kõike head oled meie eludes teinud, issand. Tänu ja kiitus sulle, issand. Sa oled teinud meid vabaks. Tänu sulle, issand, selle eest. Tänu ja kiitus ja me kiidame sind selle eest. Tänu ja kiitus. Tõesti, me anname selle Jumala teenistuse täna siin, sinu kätesse, issand. Vaid sinu püha vaim võib rääkida Jeesuse Kristuse nimel. Sule kõik teised vaimud täna siin, issand. Vaigista kõik teised vaimud täna siin Jeesuse Kristuse nimel. Sina, kes oled Jumalate Jumal, sina, kes oled suurem kõigist, issand, me kiidame ja ülistame täna siin, et sinu vaim saaks rääkida meie kõigi vastu ja et sinu vaim siin selle koha peal, ta kostuks üle selle muu saare, issand, Jeesuse nimel, et sinu vägi, sinu vaim on kohal, issand, ja et saab teatavaks sinu suurus. Nagu sa oled oma sõnas öelnud, et meie oleme need, kes kannavad sinu valgust oma südames ja oleme kutsutud kuulutama sinu kiidetavust. Tänu ja kiitus sulle, issand. Tänu ja kiitus sulle, issand. Las iga süda,
kes on saanud puudutatud sinu vaimu suurusest, hõiskab rõõmust sinu poole, issand. tänu ja kiitus sulle, issand. Amen. Amen. Ja saame minna ülistusega edasi. Aitäh, ma palun siin pilli juurde. Ja saame jääda püsti, kes jaksab. See ei ole nagu käsupeal püsti seismine, vaid see on tõesti selles, et ma tahan tuua austust Jumalale. Ja kõik need asjad, mida Maju praegu ette luges pühast kirjast, on ju põhjus selleks, et me jubeldame. Halleluuja, halleluuja, halleluuja.
ainuüksi talle kuulubki austus ja kogu au. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au. Isa, sind kiidan ja sind austan, su järgi üksnes igatsen. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au. Isa, sind armastan ja kiidan alati. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au. Isa, sind kiidan ja sind austan, su järgi üksnes igatsen. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au. Isa, sind armastan ja kiidan alati. Vaid üksi sulle. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au. Isa, sind kiidan ja sind austan, su järgi üksnes igatsen. Vaid üksi sulle kuulub austus, vaid üksi sulle kuulub kõik au.
kohustusi jumalateenistusega. ja ma loeksin jälle Jumala sõna Johannese evangeeliumist. Johannese evangeeliumi 6. peatükist, kus Jeesus on just toitnud ära väga palju inimesi ja öelnud nendele inimestele, et te käite minuga vaid sellepärast, et teie kõhu said täis. aga Jumal pakub meile midagi rohkemat kui lihtsalt see kõhu täis. ja ma loen Johannese evangeeliumi 6. peatükist 53. salmist alates. Jeesus ütles neile, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kui te ei söö inimese poja liha ega joo tema verd, ei ole teie sees elu. kes minu liha sööb ning minu verd joob, sellel on igavene elu ja mina äratan ta üles viimsel päeval. Sest minu liha on tõeline roog ja minu veri on tõeline jook. Kes minu liha sööb ning minu verd joob, see jääb minusse ja mina temasse. Ning nagu elab isa, mind on läkitanud ja mina elan isa läbi, nii elab ka see, kes mind sööb minu läbi. See ongi leib, mis on alla tulnud taevast. See ei ole niisugune leib, mida teie esiisad sööd ja surid, aga kes seda leiba sööb, elab igavesti. Ma olen palunud ka Anita, et ta loeks Jumala sõnast mõned kirjakohad. Ma olen siis Hebra kirja, siin on juttu vanast uuest lepingust, kuidas see asi toimis. Hebra 9:11. Aga Kristus, kui tema tuli tulevast heade andide ülempreestrina suurema ja täiuslikuma telgiga, mis ei ole kätega tehtud, see on, mis ei ole pärit sellest loomisest, ega mitte sikkude ega vasikate verega, vaid iseenese verega, läks ükskord sinna pühasse paika ning saavutas igavese lunastuse. Sest kui sikkude ja ärgade veri ja lehmatukk, mis riputatakse nende peale, kes on pühetunud, pühitseb liha puhtuseks, kui palju enam Kristuse veri, kes igavese vaimu läbi iseenese reatuna ohverdas Jumalale, puhastab meie südametunnistuse surnud tegudest, teenime elavat Jumalat. Ja sellepärast on tema uue lepingu vahemees, et pärast tema surma, mis oli lunastuseks esimese lepingu ajal olnud üleastumistest, need, kes on kutsutud, kätte saaksid igavese pärandi. Amen. Amen. Ja nüüd me saame jälle kinnitada seda uut lepingut, mida Kristus on meiega teinud. Saame olla koos jälle leiva murdmises, et tuletada meelde seda, mida Jeesus Kristus on teinud ja tuletada meelde ka seda, et ta on kuningas, kes tuleb tagasi kui kohtumõistja. Kui Jeesus astus Jeruusalemma linna, siis ta sõitis eesli seljas, otse kui näidates, et ta ei tule sõjaga, et ta ei tule kurjaga. Ta on ka hea karjane, kellest me oleme piiblist lugenud. Aga kui ta tuleb tagasi, siis ta tuleb sõjanatsu seljas. Ja täna me tähistame jälle seda uut lepingut ja me pühitseme leiba ja pühitseme karikat ja igaüks, kes tunneb oma südames, ta tahab sellest osa võtta, siis julgesti ma julgustan seda tegema. Sest meie kasvamine hakkab seestpoolt väljastpoole. Kui me oleme vastu võtnud Kristuse oma päästjaks ja tunnistanud selle lepingu kehtivaks meie elus, siis tema tuleb meie südamesse. Tema on see, kes muudab meid. Tema on see, kes imelisel viisil teeb tööd meie sees. Isegi kui me mõistusega aru ei saa sellest, tema teeb tööd ikkagi. Ja sageli ongi nii, et ma võtan usus vastu selle issand Anni ja tema teeb selle töö minu sees. Ja alles peale seda, kui tema on selle töö teinud, ma näen seda tööd ja ma kiidan teda. Ta
on imeline isa, imeline looja. ja me õnnistamegi siin leiba ja karikat. tänu Jeesus, kallis isa taevas, Jeesuse nimel tuleme sinu ette, me tuleme sinu ette muu kogudusena, me hüüame sinu poole, issand. isa, ma tänan, et meil on leping sinuga, Jeesus, sinu vere läbi ja selle läbi, et sinu ihu murti. tänu Jeesus selle eest, isa, ma õnnistan seda leiba, mis on sinu ihu sümbol. ja kes seda leiba võtab, see saab tervenemise Jeesuse nimel, issand, ma tänan selle eest. et tema ihu on tervenenud Jeesuse vere läbi, Jeesuse ihu murdmise läbi, Jeesuse nime väes. tänu Jeesus selle eest. issand, me pühitseme seda, mis on sinu ees. tänu Jeesus ja igaüks, kes seda leiba sööb, see saab taevase puudutuse, issand. sest kõik on sinu läbi ja sinu sees, Jeesus. tänu Jeesus, aamen. tänu Jeesus. tänu Jeesus selle antud vere eest. tänu sulle, Jeesus, selle uue lepingu eest. tänu sulle. issand, tõesti, ma palun, et püha vaimu läbi igaüks saab mõtiskleda oma südames, issand. et mitte miski ei oleks sinu ja tema vahel, issand. Jeesuse nimel räägi meie südame vastu, issand. me oleksime siirad ja puhtad südamed, kui me tuleme ja võtame vastu selle uue lepingu sinu käest, issand. räägi meie südame vastu, issand. me tõesti täname, et iga patt on andeks antud, issand. tõesti täname, issand, selle eest. tänu ja kiitus sulle, issand. tänu selle kalli armu eest, et sa igaühe meie peale oled vaadanud, kutsunud nimepidi, issand, ja andnud armu, issand. tõesti tänu ja kiitus sulle, issand. me kiidame sind ja ülistame. ja tõesti, me täname, et meie patud on kõik meile andeks antud, issand. ja igaüks, kes tunnistab sinu oma elu issandaks, otsib sind kogu oma südamest, issand. ta on sinu laps, issand. tänu ja kiitus sulle, issand. tänu sulle, issand. ja ma õnnistan seda karikat, et igaüks, kes võtab vastu uue lepingu sinu veres, issand, nagu sa oled oma sõnas öelnud, Jeesus Kristus, et see, kes sööb minu liha, joob minu verd, sel on osa minuga. issand, me seisame selle uue lepingu peal. tänu ja kiitus sulle, issand, tänu ja kiitus tõesti. aga eelkõige räägi meie südame vastu püha vaimu läbi, issand. et igaüks, kes võtab selle lepingu vastu, ta võtab õnnistust sinult. Jeesuse Kristuse nimel. Aamen. ja nagu ikka me oleme teinud, võite tõusta, igaüks võib võtta selle väikese leivakese, kasta siia karikasse ja siis niimoodi kinnitada seda uut lepingut oma elus.
võimalus veel midagi koos teha ja ma olen kutsun Ervini siia. Enne kui ma selle korjanduskasti ringi lasen käia, ma tahaks natuke tunnistada või rääkida, et viimase 2 nädala jooksul on mul elu niimoodi ratastel käinud. Olen Harjumaal, Läänemaal, Ida-Virumaal, Pärnus ja nii edasi. Ja kui ma eelmine kolmapäeva õhtu Pärnusse või Rakveresse sattusin ja miks ma seda nagu rääkida tahan, et ma ju ütlesin alguses, kõige alguses, et Jumal on meil igaüht kutsunud ja et kui oluline on see osadus, koos käimine ja õppimine. Et seisin ma siis Rakveres seal Krossi poes, ootasin oma sõpra, et ta tuleb mul autoga järgi ja astub mu juurde üks naisterahvas. Luuke evangeelium käes, küsib, kas sa tead, mis see on. Siin tean küll, mis see on. Ja hakkasime siis vestlema. Mina niimoodi kohvlikult, tema üsna jõuliselt. Ja siis küsin, mis tööd sa teed? Kas see on sotsiaaltööd? See on saatanast. Sa pead seda kohe lõpetama. Ja ma siis nagu, mille pärast siis lõpuajad on käes, igaüks peab iseenda eest seisma ja mingid sotsiaaltööd enam toimuda ei tohi. Ja siis ma selle tädi käest küsisin ka veel, et oota, mis koguduses sa käid, mis koguduses, ma arvasin, et mingi Jehova tunnistaja. Ei, tema käib kõikides kogudustes, tema käib Luteris, 4 pühis ja nii edasi, nii edasi. Aga meie teed jah, läksid lahku ja meie vestlus ei olnud kuigi pikk. Läks natuke aega mööda, tuleb üks meesterahvas mu juurde. Küsin, kas sa Jumalat tead? Tean küll. Tema on Jumala käest saanud 6 ülesannet. Esimene oli, võta naine, sellega oli teinud. Teine, ma ei mäleta, mis see teine oli. Ja 3. ülesanne, mis Jumal oli talle andnud, oli, et leia kedagi tänavalt, kes teda lööb. Ja olen nüüd hea mees, lööb mind. Ma ei löö sind. Ei, aga Jumal on öelnud, et esimene mees, keda ta tänavalt leiab, peab ta lööma. Okei, et kui näkku ei taha lüüa, löö vastu õlga. Mõtlesin käed püsti, ütlesin, et ole hea mees, mine otsi kedagi teist. Et mina see küll ei ole. Ja 3. kui ma nüüd see nädal Pärnus olin ja läksin oma sõbraga siis sööma ja meie tee peale jäi 3 kirikut. Ja ma veel küsisin ta käest, mis kirikud ja rääkisime selle kiriku teema, tema nagu eitab Jumalat ja need kirikud on Pärnus kogu aeg, kinni sinna sisse ei saa. Esimene oli Pärnu Vene õigeusu kirik. Joh, üllatust, uksed lahti. Käisime seal sees. Järgmine, mis teile ette jäi, oli Pärnu Luteri kirik. See on kogu aeg kinni, ütles ta jälle. Joh, üllatus, uksed olid lahti. Ja see ei olnud laupäev, see oli neljapäevane päev. Ja 3. oli siis Eesti õigeusu kirik ja ka selle kiriku uksed olid lahti. Ta on 9 aastat Pärnus elanud ja ütles, et kiriku uksed on kogu aeg kinni. Selle päeval olid need kiriku uksed kõik lahti. Et Jumal teeb imelisi asju ja igal pool. Aga täna hommikul, kui ma piiblit lugesin ja olin oma järjega kogu ja raamatu juures. Ja siis ma sellele abilisele, mida ma aeg-ajalt ikka kasutan, mis isegi täna meil arvuti aitas tööle, helistasin oma pojale, kes peitis on üsna tark arvutil ja olnud iirt, midagi teha ei saanud ja poiss õpetas mind ühtepidi ja teistpidi ja lõpuks ütles, aga sul on ju see ChatGPT, küsi selle käest. Ja ChatGPT aitas mind maju arvuti kiire üles leida. Ja koguja 11. peatükis öeldakse, viska oma leib vee peale, sest pika peale sa leiad selle jälle. Anna osa 7 ja 8-legi, sest sa ei tea, milline õnnetus maa peal võib juhtuda. Ja 6. salmis, külva oma seemet hommikul ja ära lase oma käsi puhata õhtul, sest sa ei tea, mis õnnestub, kas see või teine, või tulevad mõlemad ühtviisi head. Ja koguja ei ütle, et anna siis, kui sa tead, mis selle tulemus on. Koguja ütleb, et külva. Ja samamoodi põllumees, kui ta kevadel külvab, siis ta ei külva, et paneb 10 seemet ja sealt tõuseb siis 10 taime. Ta külvab alati rohkem, sest ta ei tea, milline seeme tärkab, milline ei tärka.
ja samamoodi, kui me elame, me suhtleme inimestega nagu seesama Pärnu sõber, kellega ma seal koguduses käisin. ma arvan, et meie teed ei ole niisama ristunud. Jumalal on oma plaan, aga need asjad ei käi nii, nagu meie tahame, vaid need on Jumala plaani järgi. Ja nõnda elu annab meie teele inimesi ja tegelikult, mis me räägime, mis me ütleme, võib-olla meil on õhtuks juba unud või järgmiseks hommikuks ka unud. Aga selle 40 aasta sotsiaaltöö jooksul olen ma näinud neid aegu, et tegelikult üks lause ja sellest võib aastaid mööda minna ja tegelikult see on kellegi elu muutnud. Et on mul üks kogemus ühe lastekodu poisiga, kes läks oma eludega rappa ja oli oht, et ta läheb vanglasse. Ma võtsin ta mingiks ajaks enda juurde elama, näitasin talle teistsugune elu. Siis kui hakkas kevad ja kevadtööd, siis muidugi see lastekodu poiss, linnapoiss arvas, et maal on paha elada, tema läheb nüüd linna tagasi. Aga tänu sellele, et ta minu juurde elama tuli, ei mõistetud ta vanglasse, ta ei läinud, ta sai tingimisi karistuse. Ta pani toime sellise suhträiga asja ehk mõrva. Ja ikkagi aeg-ajalt ma kuulsin tast, käis ta oma eluga üles alla. Praegu ta on üsna niimoodi allapoole veeramas. Aga sellest oli 15 aastat möödas. Ma olin vahepeal mandril, siis ma olin uuesti Saaremaal tagasi. Ja kui see poiss oli ühel päeval minu õues. Me ei olnud suhelnud üle 10 aasta. Ja siis ta tuli ja ütles, et tead, ma tulin ainult ühe asja pärast. Ma tulin sulle ütlema aitäh, et sa 10 aastat tagasi enda juurde võtsid. Muidu oleks elu täiesti põhjas ja vanglas. Et väiksed teod, mis me teeme, need võivad paljud elusi muuta. Ja sama ma olen kogenud, kui ma töötasin koolis ja kasvatajana, olen ma nüüd mitme hilisema oma kasvandikuga kohtunud, kes on mulle ühendust võtnud ja siis ütleb, kasvataja, sa mäletad, sa ütlesid selle ajal seda. Sorry, ei mäleta. Aga temal oli see meeles ja tema jaoks oli see oluline, see muutis ta elu. Ja seesama korjandus, mis me nüüd üles võtame, see on ka külvamine. Me anname oma panuse, aga me ei näe alati seda, kuhu see raha läheb. Me ei tea, millise inimese elu see võib muuta. Me ei tea, milline töö selle kaudu saab tehtud. Me ei tea, millise inimese jaoks saab sellest abi, lootus või võimalus. Ja võib-olla tundub mõnikord ka meile endile, et meie panus on liiga väike, aga Jumala silmis ei ole küsimus ainult summas. Oluline on süda, millega me anname. Keegi saab anda rohkem, teine vähem. Ühel on sel kuul võimalus võib-olla anda suurem summa, teisel on võimalus anda ainult natuke. Aga seeme jääb seemneks, meie külvame. Ka väike seeme võib kasvada suureks puuks. Ja kogujaga ütleb ühte veel, kes valvab tuult, ei saa külvata ja kes vaatab pilvi, ei saa lõigata. Aga põllumees kunagi ta ei saa lihtsalt ootama jääda, ehk tuleb see ideaalne ilm. Ta astub välja ja tal on vaja külvata. Ja me võime öelda, et praegu on liiga kuiv, ma ei saa teha, praegu on liiga märg, võib-olla homme, vaatame, mis ilm tuleb ja lõpuks võib külvijad mööda minna. Ka meie elus on lihtne jääda ootama ideaalset hetke. Ma annetan siis, kui mul on kunagi raha hästi palju. Kui mul on rohkem aega, siis ma aitan. Kui elu rahulikumaks läheb, siis teen midagi head. Aga ideaalset hetke ei pruugi meie elus tulla. Koguja ütleb, külvama seemet hommikul ja ära lase oma käsi puhata õhtulgi. Tee seda head, mida sa saad teha täna. Ja see on üks asi, mida ma, kuna ma kogemusnõustajana olen õppinud ja töö ja elu on meid kokku viinud nende sõltlastega ja kui me räägime, siis tavaliselt üks küsimus, mida nende käest alati küsin, mis sind takistab teha oma muudatus praegu, nüüd ja kohe. Aga vabandusi leitakse, sest ei taheta muutuda. Ja me ei pea teadma, mis sellest kohvrist täna saab, mille jaoks ta läheb. Me peame olema valmis külvama, et see seeme saaks kasvada. Ja võib-olla me näeme seda vilja oma silmadega, aga võib-olla näeb seda Jumal. Aga ükski armastusele külvatud seeme
ei ole Jumala jaoks tähtsusetu. mõtelge, kui te siia ohvrisse nüüd panete, et ma külvan headust, ma külvan hoolimist, ma külvan lootust, ma külvan Jumala töösse. Amen. issand, tõesti sinu tarkus olgu selle ohvri üle. issand, et see oleks Muhu koguduse heaks ja mitte ainult koguduse heaks, vaid Jumala riigi tööks siin Muhus. isa, me täname sind, et meil on, mida anda, mida külvata. isa, et sina oled meiega. Amen. See tähendab ainult seda, et me peame rohkem veel rääkima Jumala sõna, rohkem rääkima, kes see Jumal tegelikult siis on. Ja võib-olla teadete slaid ka, mis teated meil on, tulge ikka kokku, nagu Jumala sõna ütleb, et ärge jätke oma koguduse kooskäimisi. Ja siin järgmine kord saame kokku juba kolmapäeval. Kena sõnum jutt 19.08, 19. august. Ja õhtul kell 6:30 jälle koguneme siin ja jälle arutame Jumala sõna. Mida ta tähendab, kes see Jumal siis on, et kas ta käsib selliseid asju teha, millest Ervin rääkis või ei käsi. Et kes see Jumal siis on. Ja siin 30. viimasel pühapäeval siis augustikuus jutustab meil Anu Rõõmpuu. Praegu ta on puhkusel. Ja saate tulla siis siia meiega kokku saama. Ja muidugi, kui sõbrad on ka, et võtke alati sõbrad ka kaasa. Tore. Aga siin septembrikuus, 26. septembris on Lihulas missioonikonverents. Ja see on sarnane konverents, mis meil siin Muhuski oli, kui mäletate paar aastat tagasi, kui kogunesid missionärid kõik kokku, see tuba siin oli rahvast täis, eriline sündmus siin, aga seekord ta toimub siis Lihulas ja küsimus, milleks missioon? Ja kuidas ehitada missionimeelset kogudust? Ja muidugi, mis ma veel tahaksin öelda septembrikuu kohta, et septembrikuus hakkame jälle koos käima igal kolmapäeval. Et saate siis mõelda, kas tulete arutama meiega Jumala sõna kohta. Aga siin ma tahaksin veel tuua ühed palved koos Jumala ette. On tulnud palve Sirje eest, kellel on insult, et ta on päästmata. Ja muidugi ka Erika eest, et Erika on haiglas praegu. Ja ka üks palve ühe inimese eest, keda meil oli au ära saata siin eelmisel kuul. Tema nimi on Igor Kosei. Saatsime ta ära Kudjapäe kalmistul. Ja ma tahaksin lugeda ka Jumala sõnast. Et kas siis on surnute ülestõusmist või mitte? Siin Paulus räägib Korintuse kogudusele. 1. Korintuse kirjast 15. peatükist ja ma loen 14. salmist. Aga kui Kristus ei ole üles äratatud, siis tähendab see, et ka meie jutlus on tühine. Ja tühine on ka meie usk. Ja meid leitakse siis olevat Jumala valetunnistajad,
sest me oleme tunnistanud Jumala vastu, et ta on üles äratanud Kristuse, keda tema ei ole üles äratanud. sel juhul, kui surnuid üles ei äratata. see on selline huvitav Pauluse nii-öelda lauseehitus, mida on küllalt raske võib-olla mõista, aga millest ta siin räägib? siin eelnevalt ta räägib, et Jeesus Kristus on surnud ja ta on üles äratatud. ja nüüd ka meie, kes me oleme Kristuse vastu võtnud oma südamesse, siis ta ütleb, et viimane, kes võidetakse, on surm. et samamoodi ka meie elame Kristuse elus, nagu me tunnistame siin seda uut lepingut oma elude üle. nii nagu Kristus äratati üles, niimoodi äratatakse meid üles. ja nii on ka kõik need, kes on läinud puhkama, Igor samamoodi äratatakse üles. ja mul oli tõesti eriline võimalus olla selle ärasaatmise juures ja tõesti tunda, kuidas Jumal oli kohal oma pühavaimu väes. ja kuidas Jumal on meiega, hoolimata sellest, kui me ise arvame, et Jumal ei ole meiega. Jumal armastab meid rohkem, kui me eales ise arvata oskame. ja nii mõnigi kord, kui näeme, et meie elus on raskused, siis see ei tähenda, et Jumalat ei ole meiega. me oleme Jumala voolimiskojas. ta voolib meid ja me vabatahtlikult anname ennast temale voolida. Johannese evangeelium ütleb, et need, kes tema vastu võtsid, need said meelevalla saada Jumala lapseks. see on protsess, see on saamine. ja seda, millest keegi läbi läheb, seda, kuidas Jumal kedagi voolib. no kas saab savitükk öelda oma voolijale, miks sa mind nii voolid? me oleme vabatahtlikult ennast andnud Jumala voolida. ja ta on kutsunud meid nüüd, et meis tuua esile tema imeline arm, imeline looduvägi. ta töötab meie kaudu ja ta on pannud meid kui maailmale küünlaks või valguseks, et nii kuidas tema teeb tööd. ja kui meie ka kokku tuleme, et siis me ei vaataks üksteise peale kui välise inimese peale, vaid kui see, mida Jumal teeb meie sees, see, mida me inimestena ei näe, seda näeb Jumal. tema teeb seda meie sees. ja tõesti, ma tahan tuua ka need palvesoovid praegu Jumala ette ja võib-olla tõuseme ja palume koos. issand, tõesti, me tuleme täna sinu ette kogudusena. ja tuleme sinu ette tõesti ka Sirje pärast, kellel oli insult, mis on tõesti puudutada südant, puuduta imelisel moel. võib-olla ta on juba kuulnud sinust, issand, tõsta üles need seemned, issand, mida sa oled juba külvanud tema südamesse, issand. aga kõneta teda, et sina oled päästja, et ainult üks tee on isa juurde, ainult Jeesus Kristus on tee isa juurde. ja tõesti, me täname sind sinu suure armu eest, et kui me palume midagi sinu käest, siis tõesti me oleme saanud selle, issand, sa oled kuulnud meie palvet, issand. me täname, et sa oled hea isa. ja mitte meie sõnarohkuse ees, mitte see ei ole see meie õigus, sõnarohkus, mitte see, et me räägime ilusasti, issand, vaid see, et me oleme sinu lapsed. see, et meie oleme vastu võtnud selle uue lepingu, et me oleme vastu võtnud sinu armastuse, issand. sest meie ei saa midagi oma tegudega välja teenida sinu ees, issand.
puuduta tõesti Sirje südant, issand, et tal on vaba tee tulla isa trooni ette. tänu ja kiitus sulle, issand. tõesti, ma palun ka Eerika praegu sinu kätesse, ma palun tema tervise sinu kätesse, issand. issand, sina näed, mis on igaühe meie südames, sa näed meie igaühe võitlusi. issand, anna meile armu, et me tõesti ei hindaks kedagi välispidise inimese poolest, vaid tõesti, et laseme sinul teha need hinnangud, issand, Jeesuse nimel. sa oled suurem kui see, kes on maailmas ja issand, ainult sina tead, milliseid võitlusi on pidanud ka Eerikale tegema, issand. Jeesuse nimel me õnnistame teda ja ka temale on Jeesuse vermete läbi tervist tulnud ja imeline tervenemine olgu Eerika üle praegu. ja ma tõesti palun kogu tema pere praegu sinu kätesse Jeesuse Kristuse nimel. tänu ja kiitus sulle, issand. ja tõesti, me palume ka Igor Kosei eest, issand, nagu sa oled öelnud, et sina äratad uuesti ellu, issand. aga tõesti, olgu tal rahu temale, issand. rahu olgu temal sinu juures, sinu käte peal, issand. issand. tõesti. tänu ja kiitus sulle, issand. tänu ja kiitus sulle, issand. me täname, et me saame loota evangeeliumi peale. tänu ja kiitus sulle, issand. ja ka Igor saab loota evangeeliumi peale, issand, Jeesuse nimel. aga olgu rahu temale ja olgu rahu tema lähedastele, issand. tröösti igat ühte, issand, kes teda on jäänud leinama, issand, Jeesuse nimel. ja tõesti, sina oled looja. sa oled loonud inimese oma näo järgi, issand. ja valgusta seda meil igaühe südames, issand, et sa oled loonud igaühe oma näo järgi armastuses ja armastuseks, issand. ja millest tuntakse ka meid, et armastus on meie keskel, issand. tänu ja kiitus sulle, issand. me ülistame sind, kiidame sind, looja. tänu ja kiitus sulle, issand. tõesti, me palume ka selle tänase sõna jagamise, palume sinu kätesse. võia angela suud, issand. võia oma vaimu väes, issand. et see sõnum oleks sinu käest, issand. et see oleks imeliselt sinu vaimu poolt kantud, et need oleks kui elavad sõnad, mis ehitavad üles igaühe, kes on täna siia tulnud, sest sa ei ole ilma asjata kutsunud meid kokku, issand. sa ei ole ilma asjata andnud angelale sõna, issand. sa tahad rääkida meile, issand. issand, tõesti täname selle tänase päeva eest, issand. tänan tõesti ka angela eest. tänu ja kiitus sulle, issand. Jeesuse nimel, aamen. ja nüüd ma tahaksin angelale anda sõnajärje üle, mis on jumal tema südamesse pannud. tere päevast. Nagu kogudus. mina olen teil esimest korda siin külas. ja teil on väga tore. ja tulistus väga puudutas mind. mõtlesin, mida rääkida ja siis ma kuulsin niimoodi mööda minnes, et te olete siin arutanud lepingust, verelepingust ja sealt ma hakkasin oma mõtetega arutades minema. aga see läks natukene sealt veel edasi. minu mõtted liikusid siis seda rada, et see uus leping, mis meil on Jeesuse lunastuse tõttu, Jeesuse vere läbi, see tõstab meid Jumala lapse seisusesse. ma ei võtnud piiblit kaasa, mul on see hirmus suur ja ma kirjutasin siia üles need kirjakohad välja endale.
et siis ma tegelikult ikka loen piibliteksti, aga lihtsalt paberi pealt. Seda ma ka juba kuulsin, et see, mida mina loen, ma juba kuulsin seda loetavat. Hebra 9:12 on kirjas. Siis ta läks sisse nende sippude ja vasikate verega, vaid iseenda verega, minnes ühe korra kõige pühamasse paika ja saavutas ta meile igavese lunastuse. Jeesus sooritas lunastustöö ühe korra ja sellest piisab. Ta enam teist korda ristil ei lähe. Üks ohver. Efesuse 1. peatükk, 4.5 salm. Nõnda nagu tema on meid Kristuses valinud enne maailma rajamist, olema pühad ja laitmatud tema palge ees armastuses, meid ette määrates lapse õiguse osaliseks Jeesuse Kristuse kaudu. Isa armastab meid. Me oleme täna siin juba kuulnud sellest armastusest ja see kõik nagu nii ilusti läheb kokku sellega, kuidas ma olen nagu enne mõelnud seda ütlust ette valmistades. Isa armastab meid. Ja kui isa vaatab meie peale, mida ta näeb? Jeesus on ükskord teinud selle täiusliku ohvri, nagu ma olen aru saanud, te olete sellest lepingust rääkinud. Ja kui isa vaatab meie peale, siis ta näeb meid läbi Jeesuse vere. Ta näeb meid läbi lunastustöö ja ta näebki meid puhtana. Ta näebki meid päriselt lekituna, pühana, selle tõttu, mida Jeesus tegi. Kas isa näeb valesti? Arvan, tal on päris hea nägemine. Ma loen 1. Korintuse 1. peatükk 30 salm. Aga teie olete tema tõttu Kristuses Jeesuses. Teie olete tema ehk Jeesuse tõttu Kristuses Jeesuses, kes on saanud meie tarkuseks ning õiguseks ja pühitsuseks ja lunastuseks. Me ei ole ise oma tegude tõttu. Mitte kuidagi võimelised olema pühad. Aga lunastuse läbi me oleme pühaks tehtud. Sest ainus viis, kuidas me saame pühad olla. Ma olen mõelnud seda niimoodi, ma vahest mingeid asju mõtlen, nagu ma püüan niimoodi visualiseerida endale, et paremini aru saada. Et ma loen piiblist ja et see endale pilt ette saada. Ja siis ma mõtlesin, et vaimses maailmas on ju Jeesuse lunastustöö, vereleping, kõik näevad seda. Kõik näevad seda. Seda näevad inglid, seda näevad teemonid. Nad on nii teadlikud Jeesuse vereväest. Nad on teadlikud sellest, et vereleping on kehtiv. Ja nad on täiesti teadlikud meile antud meelevallast. Ja siis ma mõtlesin, et vaimses maailmas, et kui isa vaatab meie peale, on ju, ja Jeesuse veri katab, on ju, me oleme puhtaks tehtud. Ja ta näebki, et me olemegi pühad. Kõik näevad seda vaimses maailmas, ainult meie ei näe. Meie peame usus võtma seda. Ja ma kujutan ette, et kui vahva on taevas avastada seda kõike. Sellest on nüüd selline kogemus mul oli rohkem kui 2 aastat on juba möödas. Ma mäletan võib-olla nagu igat sõna üksikasjalikult, aga ma olin valves. Küsisin selle meelevald, mis meile on antud ja palusin Jumala käest, et lihtsalt püha võim õpeta mind või räägi või näita, mismoodi see on. Nagu, kuidas ma pean seda võtma, mismoodi see on, et meil on meelevald. Et täpselt sõnastust ma mäletan. Ja siis kuidagi tuli selline vastus, mitte see ei olnud nägemus, see ei olnud pilt, aga selline nagu teadmises. Selline, et isa andis mulle volikirja. Isa andis mulle volikirja, nagu paber, on ju, nii nagu päris dokument. Ja seal volikirja peal oli, ma räägin, sest see volikiri ei ole ainult mulle, on ju. Me kõik oleme Jumala lapsed, see on meie kõigile.
seal volikirja peal oli kirjas: mina volitan sind esindama mind kõigis asjus maa peal. nii, ma siis olin oma uuel värskel töökohal alles mõnda aega olnud ja ma hakkasin kohe uurima, et ametlik dokument, et kus on jõustumismärge. kohtulahenditel peab olema jõustumismärge, et kus see nagu on, et kus see jõustumismärge on. ja siis ma nägin, et seal volikirja all oli pitsat löödud, värske, Jeesuse verega. see oli nii kehtiv ja see kehtib kogu aeg, on ju, sa võid võtta selle volikirja ja mina volitan sind esindama mind maa peal kõigis asjus ja see kehtib. ühesõnaga selline väga huvitav minu jaoks. et kui meil nüüd ainult oleks tarkust ja alati meeles seda praktikasse viia ja seda kasutada ja mitte ära unustada või kuskile nagu tuleb uued asjad peale, on ju, mitte unustada öelda jätta. meil on vaja uskuda kõike seda, mida piibel räägib, aga vaimumaailmas on see lihtsalt ja selgesti kõik nähtav ja see on päris. see on võib-olla sihuke huvitav sõna, aga mulle meeldib öelda, see on päris. lunastuse tulemus on päris, see on reaalne. see, mida Jeesus on meie eest juba teinud, see on reaalsem kui see, kõik see, mis me siin maailmas näeme, mis me siin füüsilises maailmas saame käega katsuda. jällegi, me ju ei näe oma silmadega, me peame nagu usus lähenema, on ju. ja kuna see on reaalne seal vaimses maailmas, siis just selle tõttu on need relvad ja need tööriistad, mis meile on antud. ma mõtlen praegu eriti palve ja sõna. Need on nii võimsad. palvet, teil on omal kogemused, sul on värske kogemus. nii võimsad tunnistused. palvetades, sõna lugedes, asjad muutuvad. ja nad muutuvad vaimses sfääris. ja need muutused tulevad esile ka siin, füüsilises maailmas. ja siin füüsilises maailmas võivad tulla läbimurded ja asjad juhtuvad niimoodi äkitselt. on ju, sa ei oska oodata ja äkitselt. aga tegelikult me ei näe üldse neid protsesse, mis niimoodi meie palve peale, on ju, vaimumaailmas toimub, asjad muutuvad ja siis me vaatame, kus see nüüd tuli, on ju. tegelikult protsessid käivad. et kui me ka ei näe, me läheneme usus, on ju. sel ajal, kui me palvetasime. ma lugesin raamatut Milline on taevas peale oma abikaasa surma. siis ma jõudsin selle raamatuni ja seal on, kui te olete keegi lugenud ka, seal on nii imelised tunnistused. Nende inimeste kogemused, seal on mitmes kohas öeldud ka, et see ei ole piibel, see ei ole nagu see, mida ma võtan oma usu aluseks, aga need on inimeste kogemused. ja seal nad ikkagi lähevad kokku Jumala sõnaga. kes käisid taevas ja siis muidugi pidid tulema tagasi selle jaoks, et rääkida, on ju. Nad räägivad seal sellest taeva reaalsusest. Sellest, kuivõrd päris see on. et me oma igapäeva tegemistes vahel unustame ära selle, et on vaimne reaalsus. meil on kiire, meil on igasugune muresid vaja lahendada, püüame kuidagi toime tulla, aga need, kes on käinud teispoolsuses ja on näinud ja räägivad oma kogemusi, see on nende elu muutnud. Nad ütlevad, et seal on palju reaalsem, sealne elu on palju reaalsem ja palju selgem kui maapealne elu. ja kõik, nii palju, mis mul nagu, kui ma mõtlesin selle peale, et kõik, kes nagu kirjeldavad, siis üks asi, mis väga on inimesi enamust puudutanud, on see armastus. see sõnades kirjeldamatu Jeesuse armastus, mida nad taevas olles kogesid ja mis on muutnud kogu nende pilti Jumalast. seal näiteks üks kirjeldus mul tuleb praegu meelde. üks inimene ütles, kui ta läks, tema kirjeldus siis on, kui ta läks taevasse, ta tuli ära, ta läks taevasse ja et ta püüdis kirjeldada Jeesust. ja ta ütles, et ta silmad olid nii ilusad
ja iga kord, kui ta vaatas talle otsa, need silmad nagu muutusid ja ta läks kogu aeg veel ilusamaks. ja ta läks, me laulame ülistuses, et sa oled nii ilus, Jumal, sa oled nii ilus. ja ma arvan, et meil ei ole, ei oska võib-olla ette kujutadagi, kui ilus ta tegelikult on ja siis, ja see armastus. et paljud inimesed, kes ei ole, kes on võib-olla läbi terve elu olnud sellises armastuse puuduses. ja seal Jumalas on see kõik niimoodi, et sa ei oska seda isegi kirjeldada. see, kuidas kogeda Jumala armastust, kuidas see muudab meie pilti ka iseendast ja maailmast. see viib mind teise mõtteni, millest ma tahtsin rääkida. miks Jeesus meid unastas? ja see ongi armastuse pärast. armastuse pärast. et kui me mõtleme verelepingu peale, siis minu jaoks on see armastuse leping. armastuse leping meie ja Jumala vahel. Piibel võrdleb meie suhet Jeesusega kui pruudi ja peigmehe suhet. kogudus on pruut ja Jeesus on peigmees. ma olen kuulnud nii mõneski kohas, meesterahvad ei taha eriti seda võrdlust, et mina ei taha pruut olla. ma saan aru, ei taha pruut olla. aga ma arvan, et see on väga kõnekas ikkagi selles mõttes, et see räägib sellest suhte erilisusest, on ju. et kui sa ei samasta ennast, et pruut, kogudusena me oleme pruut, aga see suhte erilisus ja kui ma mõtlesin selle peale, et vahest me loeme piiblit niimoodi vurr, kiiresti vuristades ja me ei mõtle, mis see siis tegelikult meie jaoks tähendab. aga kui me nüüd korra mõtleme pruudi ja peigmehe suhte peale, kuidas peigmees igatseb oma pruudi järgi, kes korragi elus on armunud olnud, siis ma arvan, mingi samastumine siin ikkagi tuleb. Me loeme piiblist nagu kiiresti vahel üle, on ju. et me oleme kogudus on pruut ja on ju. aga kui me praegu nagu hetkel mõtleme, mismoodi, mida päriselt peigmees pruudi suhtes tunneb, kuidas ta mõtleb, ta ei suuda ära oodata iga päev, millal ta oma pruuti jälle näeb. no ta ei suuda ära oodata, millal ma saaks helistada, Messengeri kõne teha, millal ma kuulen ta häält, mingi piiks käib, äkki pruut saatis mulle sõnumi. Lihtsalt igatseb. Emotsioonid on suured, peigmees on kõrvuni armunud, kogu päeva ta mõtted lähevad pidevalt tema pruudile. siis ta mõtleb, mida see pruut parasjagu teeb. no pruudi poolt samamoodi on ju. ja ta ootab kogu hingest pulmapäeva, et ta saaks lõplikult oma pruudi Elisesse koju tuua. meil oli eile pulmapeol. minu poeg, Aimari tütar. Nad on küll juba abielus, aga nad tegid sellise suurema tähistamise siis nüüd suve laia peona kõigile sõpradele võimalikuks. kui see pidu nagu algas, siis noorpaar saabus ja siis nad olid niimoodi ette valmistanud ja tantsutunde võtnud ja siis esimene autoga toodi ilusti kohale ja siis nad tulid autost välja ja siis pandi muusika käima ja siis oli noorpaari tants. ja kõik see, mis ma just ka kirjeldasin, on nüüd, kuidas peigmees mõtleb pruudi peale, mu näost oli lugeda need emotsioonid. mismoodi need pilgud on ju, see õrnus, kuidas nad üksteist vaatasid. kui me vaatame pulmadest me oleme näinud, on ju, need väiksed reelsid kuskil Facebookis, Instagramis on ju, peigmees seisab altari ees, näeb pruuti sisenemas. nutab, suur mees lahinal on ju, ta on nii liigutatud, sellepärast, et pruut on nii ilus. miks ma seda kõike kirjeldan? et me mõtleksime korra täpselt niimoodi. Jeesus on peigmees. Niimoodi tema mõtleb meist. Minu pruut. Ta igatseb meie järgi. Niimoodi ta näeb meid.
läbi lunastuse me oleme riietatud valgesse. me oleme täiesti puhtad, täiesti plekitud. tema näeb meid niimoodi, mitte meie tegude tõttu, lunastuse tõttu. ja ta lihtsalt armastab meid nii väga. täpselt nagu Maiu enne rääkis, ta lihtsalt armastab meid nii väga. et kuidas sa seda sõnadega kirjeldad? see võib kõlada nii, me räägime, eriti kes me oleme kaua olnud kristlased, me räägime palju sellest, et Jumal armastab meid ja see tundub võib-olla nii nagu mitte midagi. ja ometi see on nii suur asi. selle suure armastuse pärast ta läkski ristile sinu eest, minu eest ja lunastas meid oma verega. ja nagu ma enne ütlesin, minu jaoks see lunastus, see uus leping ongi armastuse leping. ja samamoodi nagu me võtsime osa leivamurdmisest, siis me iga kord tuletame seda meelde. iga kord me tuletame meelde, mida Jeesus meie eest tegi. üks kirjakoht veel roomlastele kirjast 8. peatükk, 1. ja 2. salm. nii ei ole nüüd enam mingit hukkamõistu neile, kes on Kristuses Jeesuses, sest elu vaimu seadus Kristuses Jeesuses on vabastanud su patu ja surmaseadusest. kui palju midagi mõjutust meelde ei jää, siis ma loodan, et see jääb meelde. Jumal armastab sind, tal ei ole mingit hukkamõistu. mitte mingit hukkamõistu. tema vaatab läbi lunastustöö meie peale, mitte mingit hukkamõistu. ja seda kõike aitab kinnistada see, kui me veedame aega palves ja sõnas, et see lihtsalt imbub misse. ma loodan, et siis midagi on siit koju kaasa võtta, just see, et mitte mingit hukkamõistu. Amen. Okei, ja võime siis tõusta ja oleme koos palves. kallis Issa, tuleme üheskoos sinu ette. Issa, me täname sind sinu valatud vere eest. Issa, me täname sind sinu armastuse eest. tänan, et sina teed oma tööd iga inimese südames. kallis Pühapäev, ma tänan, et sina puudutad, keda vaja. igaüks, kes avab oma südame, sina kõnetad issand. ma tõesti tänan, issand, sinu lunastuse suuruse eest. ma tänan sinu ette, issand, meie kõigi algava uue nädala. sa tead igaühe meie teid ja meie töid. kõike seda, millega me silmitsi seisame oma igapäevaelus. ja ma tänan, issand, sina oled meiega ka esmaspäeval ja teisipäeval ja kõik nädalapäevad, Jeesus. ja me võime julgelt anda, issand, oma koormat sinu kanda. sina ise julgustad meid seda tegema. sinu armastuse pärast, sina oled iga päev meie kõrval ja sa tahad meie koormat kanda. tänan sind, issand. ja anname kõik oma elud sinu kätte ja oma mured sinu kontrolli alla, issand. Jeesuse nimel, amen. aitäh sulle, Angela. ja meil väike kingitus ka siin meie koguduse poolt. ja aitäh selle imelise sõna eest ka ja ole väga hoitud, õnnistatud ja väike kingitus võib-olla. abis ikka jah. tore, aitäh, et sa tulid meile sõna jagama. ja see armastus tõesti, millest sa rääkisid, on ka mind nii palju puudutanud. kui me tuleme Jumala juurde või tõesti jälle see küsimus, kumba pidi see siis on, tuleme Jumala juurde või tuleb Jumal meie juurde, siis jah, kui ta meid puudutab, ilma meile paranduseta ei toimu midagi. samas
tema lähedus kutsub esile selle meeleparanduse. see, kes ta on, imeline looja. ta tahab meile, inimestele ennast tutvustada, nagu ta Jeesuse saatis, et näidata, kes ta on. Aga Jeesuse kaudu ta näitas ka seda, kelleks ta meid on kutsunud. Kes me oleme inimestena. Et me ei ole tühised, et me ei ole lihtsalt niisama vahvistanud. Ei ole seda. Me oleme inimesed, imelised Jumala loodud, imeliselt kardetavaks loodud. Jumala näo järgi loodud. Ja tõesti see armastus, 1. Korintuse 13. peatükk, see on eriliselt puudutanud mind. Ja miks ka Paulus sai selle niimoodi kirjutada? Ma usun, et ka Paulus sai eriliselt puudutatud just Jeesusest, sellest armastusest, millest tema ei olnud samuti teadlik. Ta oli ainult saanud seda käsku. Ta oli käsutundjate seas. Ta oli üks parimaid. Ta oli saanud parima õpetuse, aga käsu tundmisest. Ja kui ta kohtus Jeesuse endaga, sai ta tunda armastust. Ja see on imeline. Ja seda ta tahab tutvustada ka meile täna siin. See armastuse vägi on see, mis muudab meid. See, mis Angela ka rääkis, et see tema ligiolu, see on päris, see on rohkem kui päris. Ta muudab meid, ta on muutnud meist igat ühte. Ja kui me oleme tulnud ka kolmapäeviti siin kokku imeliselt, kui ma vaatan neid inimesi, kuidas Jumala armastus on neid inimesi muutnud. Mitte käsk, mitte teadmine, mitte tarkus, vaid tema armastus. Tema armastuse ligiolu, vaimu ligiolu, vaimuväe ligiolu. See muudab meid. Ja see on see uus leping. Mis on parem, mis on kui eelmine leping? Halleluuja, tänu Jumalale. Aga me saame tuua kiitust jälle Jumalale ja Kaide, laulame korra veel, tõuseme püsti ja laulame veel, toome kiitust Jumalale. Räägin paar sõna siia ette ka, et Angela puudutas seda imet, mida Jumal tegi minu elus. Ma arvan, et enamuses teist teab. Ja kui ma seda rääkisin kirikus, et minu 12-aastane lapselaps tegi raske avarii, kiivrit ei kandnud, tõuke rattaga ja pealuu oli pooleks ja olukord oli siis selline, et kõrvast tuli verd ja ninast jooksis ajuvedelikku ja ta oli üleni lahases ja hingamisaparaadi all ja 3 päeva koomas. Ja kui ma seda rääkisin kirikus, siis kõik annavad au Jumalale ja saavad aru, et see palve, ühine palve on selle lapse päästnud. Kui ma rääkisin seda oma sugulastele ja tuttavatele ja tunnistasin, et Jumal on teinud ime, ta on nii noor, kohe pisendatakse, ta paraneb iseenesest, et noor organism paraneb iseenesest. Ja nüüd on siis, toimus nädal-paar tagasi 11-aastase noormehega täpselt samasugune õnnetus, täpselt sama rattaga, täpselt sama kiirusega, kuskil 55 kilomeetrit tunnis ja kiivrit ei olnud peas ja kukkus peaga vastu asfalti ja poiss langes kooma. Ja kui minu lapselaps tõusis 3. päeval teadvusele ja lasti 4 päeva pärast seda koju kodusele ravile, siis see noormees kahjuks suri 3. päeval. Nii et ei ole nii, et noor organism taastub
ilmtingimata ise. Need ühised palved on ikkagi nii suur vägi. Ja nüüd selle noormehe surm on aktiveerinud jälle. Kõik telekanalid võtavad praegu mu lapse perega ühendust, tahavad teha saateid, kõik raadiokanalid ja no minu tütar ei taha kaamerate ette tulla. See on selge, aga õnneks on mu väimees niisugune, kes on koolitaja ja kes hea meelega esineb kõigi inimeste ees ja tema jaoks ei ole see probleem. Nii et nüüd siis käidi neil kodus filmimas laserisaate jaoks või võtted ja mu 12-aastane tüdruk, kes siis selles avariis oli kannatanud, tema siis nüüd ka võtab sealt sõna. See tuleb eetrisse kuskil septembris, aga ma praegu täpselt kuupäeva ei tea. Et ka minu lapselaps ei taha oma näoga esineda, ta on noor tüdruk, ta ei taha sihukest kuulsust saada, aga tal on siis nägu on udustatud. Et eks ma annan siis võib-olla teada, kui see eetrisse läheb. Aga nii, et ei ole nii, et noor organism iseenesest terveneb. Ja kui tervenebki, siis on Jumal meid niimoodi loonud. Amen. Jumal samu valgust, jõud ja tugevus, samu päästekalju. Peaks
meelest täna siin tõsta üles tema suurus. ja tõesti vaimumaailmas, see on näha, mis me siin teeme. ja igaühe meie palve, see ei jää märkamata Jumalale. iga sõna ja see südame hoiak, see ei jää märkamata Jumalale. ja tõesti, ma tahan julgustada igat ühte käima Jumalaga, lootma tema peale, tõesti lootma, aga minu elus on olnud palju selliseid olukordi, jah, kus laps saab imeliselt terveks, kus ta on ikka nii haige, õnnetult kukkunud. aga just täna mul õnnestus ka kuulda ühe inimese tunnistust, kus Jumal tema elus eriliselt tervendas tema lapse. Need on imelised lood. ja see lugu, mis Kaide rääkis, see on toodud jah praegu avalikkuse ette. samas on Jumal see, kes on võtnud selle olukorra ja ta näitab selle kaudu, kes on tema. et ta ei anna oma au teisele. ja see, mis on tema teinud ja kogu maailm peab teadma, et see on tema tehtud. mitte, et see on iseenesest toimunud. ja tõesti, ma julgustan teid olema see maailma valgus ja mitte tundma ennast kui tühist või väikest, mis mina. ma mäletan oma elust. ma ei ole see, kes on tahtnud olla rahva ees, kes on tahtnud mingit tähelepanu. koolis oli minu hüüdnimeks Sääsk, sest ma olin nii väike, ma olin nii tähelepandamatu. aga Jumal, ta midagi muutis minu sees. et sa ei taha mitte seda tähelepanu, vaid sa tahad rääkida Jumalast, sa tahad rääkida seda, mis ta on teinud. see, et tema on looja. tema on looja ja kuidas ta on looja. mitte käsu kaudu, vaid armastuse kaudu. ta armastusega on puudutanud sinu südant. et see, mis paneb taime kasvama, see, mis paneb taimed õitsema, rõõmus, näitama kõiki neid värve. see on imeline elu, mida sina oma mõistusega ei saa mitte kunagi esile tuua. aga Jumal saab. Jumal saab ka sinus selle esile tuua, elu. Need värvid, rõõmu, rahu, see, mis kõik on temas. ta saab selle esile tuua erilisel viisil. Jumala vaim on täna siin eriliselt kohal. ja tõesti, võta vastu tema armastus, tema puudutus, tervenemine, tema ligiolu, tunnetus. tänu sulle, Issand, selle eest, sinu suuruse eest, tõesti. ja mis on meie ees õigus? tema ligiolu siin selle koha peal, valgus pimeduses, see, mis ta on meie kätesse andnud. tänu sulle, Issand, tõesti. ja ma loen lõpusõnad ka. kõigepealt 2 Korintuse 13:13. Issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala armastus ja püha vaimu osadus olgu teile kõikidega. Jeesuse nimel. aga ma loen ka siit 4. Moosese raamatust 6. peatükist. 24. salmist. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle rahu. Jeesuse nimel. Aamen. ja nüüd ärge minge veel ära. siin laud on kaetud ja osandus veel, me saame rääkida oma kogemustest, mida Jumal on teinud meie eludes.